Nunatsinni corona pillugu maleruagassat killilersuinerillu Siumup immikkoortortaqarfiisa ilaannit paatsuunganartutut aamma nalilerneqarput. Ilumoorpoq uanga aamma nammineerluta ippassigami Siumup iluani oqallisigivarput qanormita paasisariallit. Aamma Atuakkiortup Niviaq Korneliussenip atuagaq nutaaq Naasuliartarpi ullumikkut saqqummersitaa pillugu nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassarsioqatigiiffik Tanbreez Killavaat Alannguani piiaanissamut akuersissummik Naalakkersuisuniit pissarsivoq. Piiaanissamullu akuersissut aatsitassarsiorfiup piginnittuanit Craig Barnesimit nuannaarutigineqarpoq. Aningaasaliisussarsiornissarli ilaatigut tullinnguppoq. He's put a special light on it. You can see. Tanbreez Narsap Qaqortullu akornanni Killavaat Alannguani aatsitassanik aappalaartunik uutalitsinik piiaanissamut pilersaaruteqarpoq. Aatsitassanik piiaaffissaq 18 kvadratkilometerisut angitigaaq. Ukiullu qulit piiaasoqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Aatsitassarsioqatigiiffiullu piiaanissamut akuersissummik pissarsigaluartoq piiaanissamut aatsitassarsiorfiullu siunissami matunissaanut pilersaarusiamik Naalakkersuisunut 2022-mi tunniussisariaqassaaq. Suliassalli Craig Barnesip nutartigassaannaanerarpai. Most of that was done years ago. Ukiut arlallit qaangiupput taakku naammassineqarmata. Taakkualu nutarterneqassapput allallu ulapputissat naammassineqassallutik. Tassami aatsitassarsiornissamut qinnuteqaatit akuerineqaraangata aatsaat sulineq iluamik aallartittarpoq. Aningaasaliisussanik ujaasissaagut suliassallu allarpassuit aamma ulapputigissavagut. Naak piiaanissamut akuersissut akuerineqaraluartoq inaarutaasumik suli atsioqatigiittoqanngilaq. Coronap ajornartoortitsinera tamatumunnga pissutaasoq Craig Barnesip nassuiaatigaa. Killavaat Alannguani piiaanissamut akuersissut ukiuni 30-ni atuutissaaq. Nunatsinni corona pillugu maleruagassat killilersuinerillu Siumup immikkoortortaqarfiisa ilaannit paatsuunganartutut aamma nalilerneqarput. Corona pillugu maleruagassat nunatsinni soqutigisaqaqatigiinnit partiinillu illuatungiliuttunit paatsuunganartinneqarput. Nunatsinnilu partiit siuttuusup tunuliaqutaasa ilai aamma paatsuungapput. Ilumoorpoq uanga aamma nammineerluta ippassigami Siumup iluani oqallisigivarput qanormita paasisariallit pitsaasumik malittarisassaqartuuppat immaqa illuatungiliuttuulluni imaluunniit illersuisuulluni tamatta pitsaanerusumik assortunnat sulinerput ingerlassagalaarpoq. Henrik, takanna. Kim Kielsenip coronalerisoqatigiit peqatigalugit corona akiorniarlugu iliuuserisai Narsami Siumup immikkoortortaqarfianit ataatsimut isigalugit naammagisimaarpaat. Immikkoortortaqarfiilli allat assigalugit paasiuminaatsortai ersarissarneqarsimasinnaagaluartut isumaqarput. Ilaatigut paatsuunganartoqarmat uagut ilaatigut aamma paatsuungaqataalluta pisarpugut qanitortoqissaaq inissisimasoqarnersoq. Sooq ima pisoqarsinnaava illuatungaani imatut aamma ilaannikkut pisoqarsinnaasarnani. Tamakku apeqqut soorunami ilaatigut paatsuungatitsisarnerat taanna uagutsinnut aamma inissisimasarpoq. Corona pillugu nunatsinni killilersuinerit Siumut Ilulissani immikkoortortaqarfianittaaq paasiuminaatinneqarput. Una paasiuminaatsippara soorunami coronartoqanngitsoq sooq killilersuineq maani ingerlanneqartoq soorlu immaqa aaqqissuussat pingaaruteqartut soorlu timersornikkut immaqalu aamma makku ataatsimeersuarnerit allat eqqarsaatigalugit tamakku uneqartinneqarnerat soorunami eqqarsarnartoqartippara. Siumup Nuummi immikkoortortaqarfianniit corona pillugu maleruagassanik paasititsiniaanerit akulikinnerullutillu pitsaanerusinnaasoraat. Pisortaninngaanniit paasititsiniaanerusariaqartut uanga nalilersorpakka. Naammanngilaq, juulip qassingani naapititseqquiarluta halv timeinnaq nassuiariarlugu suna malittarisassaq aalajangerneqarsimanerat nassuiaatissallugu. Tunngavilersuinertaa ilanngutinnagu. Tunngavilersuisinnaasariaqarput sooq taamaaliornersut. Taannalu iluamik paasitinneqarsimanngilaq inuiaqatigiinnut. Vi har nøje fulgt op. Corona pillugu Kim Kielsenip coronalerisoqatigiit peqatigalugit aalajangersaaneri Siumumi siulittaasunngorniunnermi qinigaanissaanut sunniuteqassanersoq partiip immikkoortortaqarfiinut apeqqutigigatsinni arlallit oqarput sunniuteqaratarsinnaasoq. Kinali qinerniarneritsik matumani oqaatigisinnaannginnerarpaat. Pissanganartuutit. Siumup sinerissami immikkoortortaqarfii oqaloqatigisatta coronamut malittarisassat paasiuminaatsippaat. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip maleruagassat paasiuminarnerusunngortinniarnerai aperineqarami ima akivoq. Pisortannut noqqaassigereernikuuara ersarissarneqartariaqarpoq paatsuunganani tassani saqqummiunneqarnissaanut innuttaasut. Paatsuungaseqassanngilaq. Kisianni aamma pingaartupilussuuvoq oqaatigeqqissallugu. Uaniuna nualluut sakkortooq pineqartoq. Inuup inuunerannik kinguna akeqarsinnaasoq taamaammat maanga nunatsinnut pinaveersaartittariaqarparput. Kisiannili aamma maanga nunatsinnut pissagaluarpat qanoq alloriaqqissanersugut taakkua assigiinngitsut suliat ingerlanneqareerput. Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Naalakkersuisunit tusaaniarneqannginnertik qatsullugu coronamut tunngatillugu Naalakkersuisut sulinerat partiinullu tusarniaasannginnerat isornartorsiorpaat. Illuatungiliuttut peqataatinneqarnerunermik misigisaqarnissaanik arlaannik iliuuseqarniarnersoq Naalakkersuisut siulittaasuat aperineqarami ima akivoq. Tassa soorunami kingumut aggersarumaarpakka politikkikkut isummerfigisassanik tunngatillugu. Aamma tassani politikkikkut isummerfigisassanik tunngatillugu ersarissumik oqariartuutigissavara uani assigiinngitsunik suliani akuutinneqaraangassi, akuerseqataagaangassi. Sooq taava kingornatigut tusassavarput tusagassiutini illuatungaatigut akuutinneqarnata. Isummat assigiinngissinnaasarput kisianni sapinngisarput tamaat naalaalaariarlugit amerlanerussuteqartut aamma aalajangigaat apuunneqartartut amerlanertigut, tassa taanna oqaatigerusuppara. Partii Naleraq katersuuttarnermut nalunaarummut akerliullutik ataatsimeersuarnissartik Nuummi oktobarimi pisussaq unitsiinnarpaat. Partii Naleqqamit tusagassiutinut taama nalunaaruteqarput. Ataatsimeersuarnermut ilaasortat 40 missaanniittut peqataasussaagaluarput. Tamannali taamaatiinnarneqartoq siulittaasup Hans Enoksenip paasissutissiissutigaa Naalakkersuisullu isornartorsiorlugit. Nunatsinni timersortartorpassuit ataatsimoorsinnaanngitsut unammersuarsinnaanngitsullu nalaappagut. Naalakkersuisut imminnuinnaq pingaartillutik nalunaarusiorsinnaanngillat, taamaasiorneq demokratiimik innarliineruvoq, innuttaasummi assigiimmik naligiimmillu pineqartariaqarput, Hans Enoksen oqarpoq. KNI A/S-ip naatsorsuutaasa nutaat 2019-imi aprilip aallaqqaataani 2020-mi marsip naanerata tungaanut naatsorsorneqarsimasut sinneqartooruteqarfiusut nalunaarutigaat. Naak illoqarfinni minnerni nunaqarfinnilu innuttaasunnerugaluartoq coronavirusillu ajornartoortitsinera kingunerlukkaluartoq siuariartornermik angusaqarfiuvoq. Ukiumi 2019-2020-mi akileraarnermi KNI A/S 76,1 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq, 2,5 milliardit koruuninillu kaaviiaartitaqarluni. Naatsorsuutit malillugit kinguariarfiulaarpoq, kaaviiaartitanili siuariartoqarluni, tamannali ikummatissanut immikkoortortami Polar Oilimi ikummatissanut pisinermi akit qaffasinnerunerannik ilaatigut pissuteqartoq KNI A/S-imit nalunaarutigaat. Atuakkiortup Niviaq Korneliussenip atuakkiaa nutaaq Naasuliartarpi ullumikkut saqqummerpoq. Atuakkiamik saqqummersitseqqammersoq Qanoruuminngaanniit ullumi ullup qeqqariartornerani pulaarparput. Kalaallisuup ateqarami Naasuliartarpi, Naasuliartarpi Tasiilamiippoq. Atuakkiani nutaaq suli pinnginnamiuk mobiliminiit takutippaa. Kusagersuarpara assut. Atuakkianili siullerpaamik ippassaanik tigoqqaaramiuk tulluusimaarutigisimavaa. Misiginarsuarluni ilumut aatsaat suliarujussuara, naammassisimanera uppernarsillugu. Silinnaaqqaara assut. takisoorujussuarput pasippoq. Taava aamma taanna tulluusimaarnalaaqqaaq, eqqarsaatigalugu. Atuakkiaata atuagartai ualimut suli tikinngikkaluartut ukiut tallimat missaanni sivisuumik unitsiartarluni atuakkiarinikuusani ullumikkut saqqummersittussanngorpaa. Suli immaqa upperpianngilara atuakkat suli takunngeriarakkit. Kisianni ullut kingulliit sininnaveeqattaalaarpunga. Aamma pissangagilaarakku inuit qisuariaatsissaat. Aappassaanimmi atuakkiaminik saqqummersitsisoq atuakkiamini nutaami imminut toqunneq allaaseraa. Tamannalu inunnit qanoq qisuariarfigineqarnissaa pissangagalugu oqarpoq. Isumaqataannginnialeqimmata imaluunniit soorlu nipangersaanialeqimmata imaluunniit imminut saassutsitutut misigisimanialeqimmata. Nuannersuarpara immammi sikkiveqarnera immaqa. Nunatsinnilu oqartussat inuiaqatigiinnut sumiginnaanerat ersersinniarlugu oqaatigaa. Imminornermut tunngasorujussuuvoq aamma. Systemip qanittut sumiginnaasarnersoq, inunnut pisariaqartitsisunut. Taanna assut pulaffiginiarsarinikuuara. Atuakkiaata qulequtaa Naasuliartarpi Tasiilami aqqutip aterivaa. Atuakkiaatalu saqqaani naasut takuneqarsinnaasut iliveqarfinni naasunut ilineqartartunut assingusuunissaat Niviap pingaartissimallugu oqarpoq. Tasiilameeqqaarama takigakku, puigornikuunngisaannarakku. Taava Tasiilamiinnerit tamaasa Naasuliartarfimmukartarama. Taava tassani Naasuliartarfimmi aamma iliveqarfeqarami piseqaalaartukulooq. Taava, taavalu oqaluttuaq tassa ilaa tassani iliveqarfimmi pisimasuulluni. Naasuliartarpillu ullumikkut saqqummertoq paquminarsinnaasunik illernarsinnaasunillu imaqartoq oqallitsitsilluarnissaa atuakkiortup neriuutigaa. Inuiaqatigiit soorunalimi uagut aamma allanngortussaavugut, imminortarneq allatut isigilertussaavarput, akisussaaffimmillu tigusisut nerisassaalluni, kisianni aningaasat taavalu pissaaneq annerpaaq, tassami Namminersorlutik Oqartussaniipput taavalu pisortaqarfinniillutik assigiinngitsunik. Taakkua assoroornerlutik iliuuseqarnissaat taanna assut oqallisaanissaa pingaartippara. Atuagaq 343-nik qupperneqartoq niuertarfinni aggustip ulluisa 24-anni pisiassaalernissaa naatsorsuutigineqartoq Milik Publishingimit paasissutissiissutigineqarpoq. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeratsigit DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Qaanaaq nuianerussaaq seqinnilertarsinnaassalluni tallimat qulillu akornannikiassaaq. Upernavimmiit Qeqertarsuarmut seqinnililaartanngikkuni seqinnarissaaq tallimat qulillu akornannikiassalluni. Nunatta kitaata sinnerani seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit. Ullup aallartinnerani sumiiffiit ilaanni nuianerussalluni. Arfinillit 13-illu akornannikiassaaq. Piffissap ilaani avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarissalluni Paamiuni natsimaasarninnguussinnaasumik. Kujataani seqinnilertarsinnaassaaq arfineq-marluk 13-illu akornannikiassalluni. Sumiiffiit ilaanni suffarinngikkuni anorsarissalluni. Tasiilami nuiassaaq ualinerani siallilaartarsinnaassalluni suffarinngikkuni anorsarissalluni. Sumiiffiit ilaanni sakkortuumik anorersuarnertalimmik natsimaasassaaq. Tallimat qulillu akornannikiassalluni. Ittoqqortoormiuni seqinnarissaaq piffissap ilaani suffarissalluni. Sisamat qulingiluallu akornannikiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.